Ikindi Media. Zebedi, Ewe koti we ndabirana. Izi mpuzu umengo dufise imbanyi y'amezi 6. Wewe urabona izi mpuzu tunaniye. Urabona izi mpuzu zicafuye. Kubera iki? Witurirana. Ewe, Urashaka kuri iyo mpuzu ngo wogorore. eh? Kigihunga kazi kakinaniye. Je ndiyumvira urukoti nirwo rutuma ibi bintu byose biba. None kugira impuzu zigwire nkuko ntumese, uziko dusigaranye impuzu zibiri izo zonyene. None hamwe woca witurira umuntu yoca yambaye iki? Bamugira imbabazi ega nanje ndi umuntu koza ivyombo, guteka, gukoropa, muzombwira ndaboze rero. Mwe nta maboko mufise, abana ba bosi murafyina n'ukuri. Umvirize, je kuzimesa ndazimesa, ariko ubu nyene nta mwanya. Ndazimesa ku mugoroba. Sawa ntaco, gusa zirare zimeshe. Hama twagwaye ipantaro zibiri n'amatirwa abiri. Umvirize, twe ku mugoroba dufise ahantu tuza kuja. Turafise ahantu tuza kuja mu kirori. Rero ubu turasohose. Tugaruke dusanze zagoroye neza. Bien, bien. Wazinze neza. Ntundabe aho usa n'umukara. Ariko nivyo ndirabura kwera. Ariko Imana niho guha vyose. Yabwimye umutima myiza ibuha ukonda, yeko nubungana nani. Je ngira ni burya. Ego ndagahanwa n'Imana. Ivyo uriko urakora n'ibiki wewe? We ntubona ko uriko uragorora impuzu zatabutse wewe gantuze weya wewe? Erega abuzukuru bawe ntibiga ba nyoko. Baza umuhungu wawe kubera ko atabamara kushonesha kandi amahera Yo, yafise. jewe naragowe Bikira Mariya mawe. Aba abuzukuru banje vy'ukuri pe nibo bambara impuzu zatabutse shaho, yamara nkabibona shaho. Yamye ari ikigaba umuhungu wanje kuva akiri umwana, ndamutuma kuvoma agatebayo, none n'abana bambara izatabutse kandi afise amahera. Oya, ivyo je ntabyo nosabira ko shaho. Ibi nivyo mu gisagara nyoko ngo azita deshire. Ngo iki? None impuzu z'amadefire niho baca bambara izatabutse ngo nuko ari amadefire ntuze weya wewe? Hari akantu ubonye iyi nayo jishemo ukuguru kose. Icyo ngira ngo usabe mwananje, nundonerera urushinge hanyuma ndazisone. Ico gito nyoko ndarukuzana si urushinge gusa kandi bazikeneye mu mwanya mu masaha 10. Uzibanguse uzobukoze inge zo kuzanira urushinge. Nyokuru, Sa ko wicaye wenyene muri aka kagoroba biwe. Ndiko ndasama akayaga. Uri ku mwanya biwe. Nyoko turi kumwe n'umugenzi wacu aha turiko turihuta cyane, hari ikirori tugiyeko. Asha aho umwanya uraduheranye kabisa. Mugiye mu vyirore? Yo bane banje, mugende amahoro shaho, nabasoneye bane banje, nukuri nabasoneye. Natwe turagusorera cyane biwe. None tubashe nyokuru wawe wo kubaha nde? Asha turakubaha kabisa. Aye. Zebede, Zebede, ibintu tukiri kuri izi mpuzu ni ibiki? Zebede, Zebede, ariko umuntu yagize ubuhimbiri kuri izi mpuzu zacu ni ibiki? Nije Mani. nabasoneye bane ba. Bibi. Nije nabasoneye. Nyoko. Nabonye zaratabutse, nti noneho birabuze umuti. Wabonye iki wewe? Nazisonye n'ukuri pe. Muko mwambara ivyatabutse, mubaye abasazi burya mwebwe. Izo mujana mu madefire, nizo mwokwambara ivyatabutse mwebwe. Umviriza, je ndagiye nimba ari ivyo mutanguye. Urabona ko twacerewe, ntimumbaze. None mani ngaha tukiri iki? None kugira impuzu zigwire nk'uko ntumese, uzi ko dusigaranye impuzu zibiri izo zonyene. None hamwe woca witurira umuntu yoca yambara iki? Bamugira imbabazi, ega naje ndi umuntu. Koza ivyombo, guteka, gukoropa, muzombwira ndaboze rero. Mwe n'amaboko mufise, abana ba bosi munafyina n'ukuri. Umvirize, je kuzimesa ndazimesa, ariko ubu nyene nta mwanya. Ndazimesa ku mugoroba. Hinge gato, hinge ndakwereye. Sigarana n'Imana. Zebede. Za mpuzu wazimeshe? C'est fini Roger, mvuye kuzanikira. Ikindi Media.